Тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кашни салтака ҫемьене пӑхса тӑракан пулӗ. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫи фондӑн Чӑваш Енри филиалӗ ӗҫлеме пуҫлать. Кравать ҫине сармалли хатӗр, алшӑлли, кӗнеке, саламлӑ ҫыру. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнчи тин ҫуралнисем «Эпӗ Чӑваш Енре ҫуралнӑ» парне пуххине тивӗҫеҫҫӗ. Атӑл хумӗсем тӑрӑх виҫӗ илемлӗ карап Шупашкара ҫитрӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Валдайпа ярӑнса ҫут ҫанталӑк илемӗпе киленме май пур. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫи фонд Раҫҫейре пӗрремӗш хут йӗркеленет. Ӑна кӗске вӑхӑтра ӗҫлеттерсе яраҫҫӗ. Икӗ уйӑх та ҫук ҫӗршыври пур регионта та ҫу уйӑхӗн 30-31-мӗшӗсенче патшалӑх фончӗн филиалӗсем уҫӑлчӗҫ. 3000 ытла социаллӑ координатор ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ӗҫе пуҫӑнать. Чӑваш Енре те юнкун ятарлӑ фондӑн филиалӗ уҫӑлчӗ. Вӑл Шупашкарти Мускав проспектӗнчи виҫҫӗмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Чӑваш Енре ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ҫемйисене пулӑшаҫҫӗ-ха. Пӗлӳ ҫурчӗсенче салтаксен ачисем тӳлевсӗр апатланаҫҫӗ, ача садне ҫӳренӗшӗн укҫа тӳлемеҫҫӗ. Патшалӑх вӗрентӳ учрежденисене черетсӗр вӗренме кӗртеҫҫӗ, лагерьсенче канаҫҫӗ тата ытти те. Ку фонд вара ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансемпе тӗллевлӗ ӗҫлӗ. Ҫар операцинче хутшӑнакан ҫамрӑк ачасем каялла килсессӗн ҫак ятарлӑ фондра вӗсене пулӑшса тӑрӗҫ. Кунта вӗсем медицина пулӑшӑвне илме май пулӗҫ, кама кирлӗ инвалидностьне йӗркелеме кунта та вӗсене пӑхса тухӗҫ. Унсӑр пуҫне кунта ытти реабилитаци пулӑшӑвне пама пултарӗҫ. Кунта вӗсем илме пултараҫҫӗ консультаци, ӗҫе вырнаҫма. Унсӑр пуҫне кама пулӑшу кирлӗ, социаллӑ пулӑшусене те уйӑрса пама, ӑнлантарса пама пултараҫҫӗ. Кунта пирӗн патра еще юристсем ӗҫлеҫҫӗ. Кама та пулсассӑн кӑштах кӑмӑлне ҫӑмӑллатма пулсассӑн ятарлӑ врачсем те килсе те пулӑшма пултарӗҫ. Салтаксене тата вӗсен ҫемйисене пӗр чӳрече мелпе пулӑшу парӗҫ. Кунтах нумай функциллӗ центр уйрӑмӗ, ӗҫпе тивӗҫтерекен центр, психологи пулӑшӑвӗ кӳрекен пӳлӗм, сывалма кирлӗ хатӗр-хӗтӗре тара паракан вырӑн тата ытти те пулӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксемпе вӗсен ҫемйисене пӗр вырӑнтах кӗске вӑхӑтра тӗрлӗ пулӑшу кӳреҫҫӗ. Кунсем килет тесе шутлатӑп. Ашшӗ-амӑшӗсене хӑшӗ-пӗрисене йывӑртарах килет, наверное. Арӑмӗсене ачисемпе тоже пулӑшусем психологически те калаҫма та кирлӗ, наверное. Мӗн те тӑна кӗртекенсем тӗрӗс, тӗрӗс подсказка паракансем те кирлӗ. Патшалӑх фончӗн филиалне уҫнӑ ҫӗре Галина ывӑлӗпе килнӗ. Ятарлӑ ҫар операцине Ҫерҫи хушма ятпа хутшӑнаканскер те кунашкал фонд усӑ панине калать. Эпир ҫапӑҫу хирӗнче чухне ҫывӑх ҫынсене пулӑшаймастпӑр-ҫке, тет вӑл. Салтак кану хыҫҫӑн каллех каялла каять. Амӑшӗ ҫакна кирлӗ пек йышӑнать. Ывӑл мӗн шутлать, хӑй мӗн тӑвасшӑнне эпӗ ӑна хирӗҫ каймастӑп. Вӑл хӑйне хӑех пӗлет. Эпӗ яланах ӑна поддержать тӑвап. Ҫын пек шутлать пулсан, ҫын пек кирлӗ. Вӑхӑт ҫитсен каялла таврӑнать. Хӑвӑртрах каялла таврӑнсан шанса шанса тӑратӑп. Ывӑл мобилизаципе сезон тусассӑн тӳрех каятӑп терӗ. Тарса пытанмастӑп терӗ. Эпӗ пек пултараймасть терӗ. Ман каймалла, значит, каймалла терӗ. Кашни салтака ҫемьене пӑхса тӑракан пулӗ. Ҫӗршывӗпе 3000 ытла координатор ку енпе ятарлӑ пӗлӳ илнӗ. Чӑваш Енри филиалра вӗсем 21-ӗн пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Бахтияр Вильев. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче парнеллӗ пулма май пур. Эпӗ Чӑваш Енре ҫуралнӑ. Ҫак ятпа хатӗрленӗ парне пуххине малашне тин ҫуралнӑ пур ача та тивӗҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура та ачаллӑ ҫемьесене пулӑшмалли, хавхалантармалли пирки каланӑччӗ. Нарӑс уйӑхӗнче ку енпе хушу та кӑларчӗ. Шупашкарти президент перинаталь центрӗнче шӑв-шав тӑрать. Тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачан ыйкӑшни, телейлӗ ашшӗн кулли, савӑнӑҫлӑ амӑшӗн калаҫӑвӗ, хавхалануллӑ тӑванӗсен саламӗ сыватмӑшра темччен илтӗнчӗ. Кунта киле кайма хатӗрленекен ачасемпе амӑшӗсене саламлаҫҫӗ. Эпир кӑҫалтанпа ҫакӑн пек питӗ лайӑх йӑла пуҫарса ятӑмӑр. Кам ҫуралать Чӑваш Республикинче пӗрремӗш январьтен пуҫласа кӑҫалтанпа хальлӗхе эпир вӗсене ӗнтӗ ҫакӑн пек парнесене ҫитерсе парӑпӑр килӗсене пирӗн социаллӑ работниксем. Малалла паянтан пуҫласа паянтан пуҫласа кашни ҫуралакан ача. вот больницӑран тухнӑ чухне ҫакӑн пек парнене илӗ. Эпир унччен те ҫулталӑкне икӗ хутчен, вот юлашки ҫулсенче пӗрремӗш июньте тата тӗрӗ кунӗнче ҫавӑн чухне ҫуралнӑ ачасене пӗчӗк парнесемпе тивӗҫтернӗччӗ. Анчах та кӑҫал телейлӗ ачалӑх ҫулӗнче ҫакӑн пек йӑлана кашни ача валли пултӑр тесе палӑртса хутӑмӑр. Хыснаран укҫа та уйӑрса хунӑ ӗнтӗ, малалла ӗнтӗ ҫак вӑл мӗнле каламалла, ялан пулакан йӑла пулӗ. Парнене илекенсем пурте ку кӗтменлӗх пулнине палӑртаҫҫӗ. Пире питӗ кӑмӑллӑ, эпир ку парнесене пӗрремӗш раз илетпӗр. Мӗнле парне парассине пӗлме Чӑваш Енре сасӑлав та ирттернӗ. Унта 3,5 ҫурӑ ҫын хутшӑннӑ. Ҫак парне шутне тӗрлӗ енлӗ ача-пӑча валли, ҫемье валли усӑллӑ япаласем кӗрӗҫ. Ҫак парне шутне кӗртес япаласем пирки малтан эпир ҫамрӑк ҫемьесемпе, ачана кӗтекен ҫемьесемпе сӳтсе яврӑмӑр. Вӗсен сӗнӗвӗпе килӗшӳллӗн ҫак парне шутне кӗрекен япаласене ҫирӗплетрӗмӗр. Кравать ҫине сармалли хатӗр, сывлӑх чун илемӗ ҫырнӑ ал шӑлли, Чӑваш Енри халӑхсен юмахӗсем кӗнеке, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗнчен ача ҫуралнӑ ятпа саламлӑ ҫыру. Эпӗ Чӑваш Енре ҫуралнӑ парне пуххине ҫаксем кӗреҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти медицина центрӗнчен килне каякансем те парнене тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн пӗрремӗш ҫумӗ Михаил Ноздряков Геронтьевсен, Корниловсен, Диамидовсен, Дарчиевсен, Бахтеровсен ҫемйисене «Эпӗ Чӑваш Енре ҫуралнӑ» асӑнмалли япаласем тыттарчӗ. Ҫак кун нумай сыватмӑшран тухакан тин ҫуралнӑ ача ячӗпе саламсем пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Бахтияр Велиев. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен шкул ачисен кану тапхӑрӗ пуҫланать. Виҫӗ уйӑх хаваслӑ ҫеҫ мар, хӑрушсӑр та ирттӗр тесе тӗрлӗ тытӑм ӗҫченӗсем тимлеҫҫӗ. Ачасене хӳтӗлемелли кун умӗн Шупашкарта хӑрушсӑр ачалӑх форум иртрӗ. Унта ҫитӗнекен ӑрӑва пур енлӗн сыхлассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарти 65-мӗш пӗлӳ ҫуртӗнче паян уяв. Тинех ӗнтӗ шкул ҫумӗнчи лагерь уҫӑлать. Эппин, ачасем малашне вӗренӳ ҫуртне парта хушшинче ларса паллӑсем илме мар, канма, сывлӑха ҫирӗплетме ҫӳрӗҫ. Анчах кану вӑхӑчӗ савӑнӑҫпа тата телейпе ҫеҫ асра юлтӑр тесен хӑрушсӑрлӑх пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Ҫакӑн ҫинчен пӗчӗккисене аслисем яланах аса илтерсе тӑма тивӗҫ. Кун ҫинчен хӑрушсӑр ачалӑх форумра та калаҫрӗҫ. Ҫула пуҫламӑшӗнче ачасен хӑрушсӑрлӑх ыйтуне тепӗр хутчен сӳтсе явни ман шутпа питӗ усӑллӑ япала. Ҫак ачасен хӑрушсӑрлӑх пирки ятарлӑ форума та пухӑнса калаҫатпӑр. Анчах та калас пулать, ҫак ӗҫе паллах эпир ӗнтӗ кашни кун питӗ тарӑннӑн тӗпчесе тӗрлӗ енлӗ туса пыратпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗҫ паллах ӗнтӗ пӗр кунпа нихҫан та чарӑнман та, чарӑнмасть те, чарӑнма пултараймасть те. Форум инкек-синкексен шутне чакарма, ҫитӗнекен ӑрӑва хӑрушсӑрлӑх ҫинчен тӗрӗс ӑнлантарма, вӗрентме пулӑшмалла. Хальхинче унта Чӑваш Енри, Чӗмпӗр облаҫӗнчи тата Мари Элти ултҫӗре яхӑн специалист хутшӑнчӗ. Эпир тӑрӑшатпӑр ҫула ҫитмен ачасем сахалрах правонарушенисем туччӑр тесе. Лагерьсенче, пирӗн муниципаллӑ округра лагерьсенче акцисем тӑватпӑр. Правила дорожного движения, пожар безопасность. Ҫавӑн пек ачасемпе питӗ тӑрӑшуллӑ ӗҫлеме тесе шутлатпӑр та форумра питӗ нумай пӗлӳсем илмелле тесе шутлап. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесене пулӑшасси, ачасене эрех-сӑра, наркотик витӗмне лекесрен сыхласси. Ҫак тата ытти ҫивӗч ыйтӑва секцисенче сӳтсе яврӗҫ. Форумра ҫуралнӑ сӗнӳсене резолюци евӗр йӗркелесе влаҫ органӗсене ҫитерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Шупашкарта ҫулсерен иртекен Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль куракансене ҫӗнӗ илемлӗ ӗҫсемпе тыткӑнлать. Унсӑр пуҫне кӑмӑллӑ кӗтменлӗхсем те сиксе тухаҫҫӗ. Хальхинче икӗ продюсер мӑшӑрланчӗҫ. Рука об руку вы пойдете и дальше, не давая друг другу упасть. Иван Горячев тата Елена Громова иккӗшӗ те киноӳнерте хӑйсене тупнӑ темелле. Елена боевик, триллер, мелодрама, драма жанрӗсемпе ӗҫлеме кӑмӑллать. «Золотой транзит», «Физрук», «След тигра» тата ытти киноӗҫсенче продюсер пулса тӑрӑшнӑ. Иванпа вӑл Санкт-Петербургри «Блокада дневникӗ» кинофильма ӳкернӗ чухне паллашнӑ. Унтанпа пӗр саманта та уйрӑлман. Пилӗк ҫул пӗрле. Шупашкарти кинофестивальте вара икӗ ҫамрӑк ҫемье ҫавӑрма шухӑшланӑ. Эти пять лет дают мне каждый день, вот прям каждый день, не побоюсь этого слова, ощущение полной жизни, как бы, да, энергии, эмоций. И я хочу, чтобы это сохранилось. Вот то, что мы с ним э, каждый раз куда-то едем, вот это все на чемоданах, вся наша киношная жизнь. Я это все обожаю, люблю. И я очень благодарна Ване за то, что он поддерживает меня в этом. И что он такой же, как я. Иванпа Елена мӑшӑрланӑвӗ кинори пекех хӑйне евӗрлӗ пулчӗ. Мендельсон маршӗ вырӑнне паллӑ кинофильмсен кӗвви, ҫӗрӗсем тӑхӑннӑ хыҫҫӑн ҫӗнӗ ҫемье ҫуралнине хыпарлакан сасӑ янӑрарӗ. Ваш брак зарегистрирован, вы объявляетесь мужем и женой! Ҫамрӑк продюсерсем Чӑваш Енре унччен маларах та пулнӑ. Пӗлтӗр вӗсем «Анне» статуэткине илме те тивӗҫнӗ. Шупашкара пӗрре курсах юратрӑмӑр теҫҫӗ. Малашне те хаваспах Чӑваш Енӗн тӗп хулинче иртекен кинофестивале хутшӑнас кӑмӑллӑ пулнине пӗлтереҫҫӗ. Чап-чап уйӑхне вӗсем Санкт-Петербургра ирттересшӗн. Ну, Ваня, сан халь хӑвӑн алфавит ҫырма пулать. Мӗншӗн тесен кашни курак краглатма пӗлет. Ирӗкле вӗҫме вара кӑйкӑрсем ҫеҫ, а? Сирӗн тӗрӗслӗхӗр, тусӑмсем. Анчах малтан вӑй пухас пулать. Ҫавӑнпа вӗренетпӗр те. Ҫавӑнпа ӗнтӗ маттур, Ваня, маттур. Шупашкарта 16-мӗш хут иртекен Пӗтӗм тӗнчери кинофестивальте Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн кинематографи служби ӳкернӗ «Пиртен пӗри» ӗҫпе те паллаштарчӗҫ. Вӑл конкурса хутшӑнмасть. Унта Иван Яковлев чӑваш алфавитне мӗнле хатӗрлени пирки кӑтартса панӑ. Чӗмпӗрти арҫынсен гимназийӗ, Хусан университечӗ, пӗрремӗш йӑнӑшсем, умлӑ-хыҫлӑ, хирӗҫле хаклав тата ытти те. Апла пулин те нимӗнле йывӑрлӑха пӑхмасӑр малалла талпӑнни, ҫине тӑрса малалла утӑм туни тата кӑмӑл пысӑкки ҫамрӑк Яковлева ҫитӗнӳ патне илсе ҫитерет. 15 минута тӑсӑлакан фильма куракансем шыв сыпнӑн итлесе ларчӗҫ. Чӑваш фильмӗсен хӑйсен уйрӑм стиль пулнине палӑртрӗҫ ют ҫӗршыв тишкерӳҫисем. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев, Сергей Емельянов. Чӑваш Енӗн тӗп хулинчи Калинин, Мускав, Ленин районӗсен тата Атӑл леш енчи территори управленийӗсене хула пурлӑхӗн комитетне Шупашкар администрацийӗ ҫумне пӗрлештереҫҫӗ. Ҫак йышӑнупа ҫыхӑннӑ ыйтусене Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсен черетлӗ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Хулара пурӑнакансен пӑшӑрханма кирлӗ мар. Улшӑнусем ертӳлӗх ыйтӑвӗсене ҫеҫ пырса тивеҫҫӗ. Районти тытӑмсем малашне хула администрацийӗн пайӗсем пулса тӑрӗҫ. Ҫак ҫӗнӗлӗх тухӑҫпа лайӑхрах та кирлӗ пек усӑ курма, ӗҫ тивӗҫӗсене сахаллатма пулӑшмалла. Малтан район администрацийӗнче тӑрӑшнӑ ҫынсене те никам та ӗҫрен хӑтармӗ, палӑртрӗ Шупашкар хулин ертӳҫи Евгений Кадышев. Малашне ятарлӑ профильсӗр вӑй хуракансен йышне чакарӗҫ, вӗсен вырӑнне ҫӗнӗ ӗҫ йышӑнакансем пулӗҫ. Канашлура ҫавӑн пекех Шупашкар хулин 2022-мӗш ҫулхи хыснине пӗтӗмлетрӗҫ. Пӗлтӗр укҫан ытларах пайне культура тата социаллӑ тытӑм ӗҫӗсене уйӑрнӑ. 2022-мӗш ҫулта Хӗрлӗ тӳреме, Кӳлемӗше тата хулан ытти вырӑнне хӑтлӑх кӗртнӗ. Наци проекчӗсене пурнӑҫлама вара 3 миллиард тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Надежда Морозова, Николай Скворцов. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Шупашкарти пӑрӑхсен заводне ҫитсе курчӗ. Унта паян ҫӗнӗ производство цехне уҫрӗҫ. 15 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ туса панӑ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Шупашкарти пӑрӑхсен завочӗ полиэтилен туса кӑларас енӗпе ӗҫлекен Атӑлҫири чи пысӑк заводсенчен пӗри. Ҫулталӑка 22 пин тонна хӑватпа ҫичӗ технологи линийӗ ӗҫлет. Ӑшӑпа тивӗҫтерекен пӑрӑхсем те кунтах хатӗрлеҫҫӗ. Заводӑн пысӑк склад пур, унӑн пӗтӗмӗшле лаптӑкӗ 11 гектар йышӑнать. Пӗр харӑсах кунта 5 пин тонна таран пӑрӑхсем упрама май пур. Предприяти ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Пусӑмсӑр ӗҫлекен шыв пӑрӑхӗсене те кӑларма пуҫланӑ кунта. Чӑваш Республикин экономика министрӗ Дмитрий Краснов Чӑваш Енрен юратупа тесе асӑнмалӑх ҫырса хӑварчӗ. Вӗсен диаметрӗ 3 пин миллиметр. Нумай сийлӗ хатӗрсене те пысӑк калӑпӑшпа кӑлараҫҫӗ. Ку енпе производствӑна ҫӗнетме тӳр килнӗ. Заводра хальхи йышши лаборатори те ӗҫлет. Унта продукци пахалӑхне пур енлӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Заводра Раҫҫейре кӑларнӑ продукципе усӑ курса пӑрӑхсем тӑваҫҫӗ. Ку пӗрлешӳре 270 ытла ҫын тӑрӑшать. Пурте хӑйсен ӗҫне юратса тӑрӑшса пурнӑҫлани сисӗнет тесе малашне те курӑмлӑ ӗҫлеме сунчӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Александр Эциков, Павел Иритков. Шыв айӗнчи ҫунатсемпе ҫӳрекен транспорт ҫӗнӗ тапхӑрне уҫма хатӗрленет. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен республикӑра пурӑнакансен тата Чӑваш Ен хӑнисен Валдай карапсемпе ярӑнса ҫут ҫанталӑк илемӗпе киленме май пулӗ. Билет хакӗ миҫе тенкӗ тӑрать тата шыв ҫийӗн ҫӳрекен транспортпа ӑҫта-ӑҫта ҫитме пулӗ? Ыйтусене манӑн ӗҫтешсем те тишкерчӗҫ. Атӑл хумӗсем тӑрӑх виҫӗ илемлӗ карап Шупашкара килет. Сарӑ хӗрлӗ тӗслӗ, илемлӗ шыв транспортне Чӑваш Ен ҫыннисем инҫетренех палласа илчӗҫ. Валдай карапсене вӗсем темиҫе ҫул каяллах кӑмӑлланӑ ӗнтӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ вӗсемпе 19 пине яхӑн ҫынна турттарнӑ. Кӑҫал та ҫак хисеп патнех ӑнтӑлаҫҫӗ. Хальлӗхе Шупашкарпа Хусан хушшине билет хакӗ 630 тенкӗ тӑрать. Ҫак хака эпир тытса тӑраятпӑр мӗншӗн тесессӗн республика бюджетӗнчен ҫак перевозкӑсене валли субсиди уйӑрнӑ. Чӑннипе те каласассӑн билет хакӗ 2 пине яхӑн тӑрать. Субсидине пула вара Шупашкарпа Хусан хушшинче 630 тенкӗ. Ачасен билечӗ вара йӳнӗрех, вӑл 315 тенкӗпе танлашать. Шыв айӗнчи ҫунатсемпе ҫӳрекен транспорт Ҫӗнӗ Шупашкарти портра хӗл каҫнӑ. Унтах карапсен юсавлӑхне тӗрӗсленӗ, ҫӗнӗ тапхӑра хатӗрленӗ. Хумсен илемне курса Шупашкартан Хусана ҫитме ыранах май пулӗ. Валдай Чӑваш Енӗн тӗп хулинчи юхан шыв портӗнчен 8 тата 16 сехетсенче тапранӗ. Кану кунӗсенче вара караппа Сӗве хулине те ҫитсе килме май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Надежда Морозова, Борис Андреев. Ҫӗкӗ хӗрлӗ кӗнекене кӗртнӗ пулӑ. Шӑпах вӗсене Атӑла ячӗҫ те. Пулӑ пӗккине Чулхула облаҫӗнчен кӳрсе килнӗ. Ҫак ӗҫе ҫулсерен пурнӑҫлаҫҫӗ. Мӗншӗн-ха Атӑла час-час вӗтӗ пулӑ ямалла? Кун пирки малалла. Ытти пулӑпа танлаштарсан, ҫӗкӗ Шупашкарти шыв управӑшӗнче нумай тытӑнса тӑмасть. Атӑлпа пӗрлешекен юханшывсене ишсе каять. Ҫавӑнпах ӗнтӗ вӗсен хисепне пысӑклатсах пымалла. Ытти ҫулсенче лӗкке утӑ уйӑхӗнче ҫеҫ яраканччӗ. Кӑҫал вара вӗсем час ӳссе ҫитнӗ. Чтобы хорошо приспособиться в новых условиях, вес каждой рыбки должен быть не меньше 3 граммов. До этого мальки росли на рыбоводческих предприятиях. Теперь им придется адаптироваться и искать пищу самостоятельно. О, поплыла. Лӗкке ҫӑткӑн пулӑсем те юратаҫҫӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗр лӗкӗрен пиллӗкӗшӗ ҫеҫ вӑй илме пултарать. Апла пулин те ҫакӑ та юхан шыв экологине лайӑхлатать. Атӑлта тӗрлӗ пулӑ пулсан аванрах та. Ку енпе малалла та ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ специалистсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анна Центовская, Николай Скворцов. Малалла вара пулӑ кӑмӑллакансене сенкер экран ҫывӑхнерех пыма сӗнетпӗр. Тӗтӗмлени, тӑварлани, тем тӗрлӗ пулӑ та сутлӑхра пур. Вӑлча та куҫа илӗртет. Чӑваш Ен тӗп хулине Камчатка пулӑсем ҫитрӗҫ. Сивӗлле, вӗрилле тӗтӗмлени, тӑварлани тата ытти те тӗрлӗ пулӑпа сентре авӑнать. Техӗмлӗ шӑршӑ аякках сарӑлать. Анчах ҫынсем вӑл илӗртнипе ҫеҫ мар, ятарласа та килеҫҫӗ. Ку курав пирӗн патра кашни ҫул иртет, ҫавӑнпа та пулӑ паха та тутлӑ пулнине пурте пӗлсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Пӗрмай черет пулни те Камчаткӑри пулла Чӑваш Енре пурӑнакансем юратнине кӑтартать. Пулӑ питӗ тутлӑ. Ялан кунтан илетӗп. Мӗн пур пулла улмуҫҫи, ҫирӗк тата чие вуттипе тӗтӗмлеҫҫӗ. Кун пек омега ҫусем те сыхланса юлаҫҫӗ-мӗн. Тата тепӗр самант та пур – пулла тӳрремӗнех турттараҫҫӗ, пӗрре те шӑнтмаҫҫӗ. Эппин, ку пулӑ тутлӑ ҫеҫ мар, усӑллӑ та. Омега-3, омега-6 витаминсемпе пуян ҫимӗҫе ҫынсем хапӑлласах туянаҫҫӗ. Чавычӑна ытларах кӑмӑллаҫҫӗ. Николай Захаров виҫ уйӑхне пӗрре яланах кунта пулӑ илме ҫӳрет. Ҫимӗке кайма илтӗм. Эп унта ситерсе кӑтартасшӑн ялтисене пӗртак. Вот ҫавӑнпа илтӗм. Тутлӑ вӗсем, вӗсем пурте туллӑ. Унта шӑмми ҫук, шӑмӑсӑр. Не соленый вӗсем, тӑварлӑ мар, питӗ лайӑх. Роза Семенова та Камчатка пуллине пӗрремӗш хут туянмасть. Чылай мар пулин те кашнинчех илет. Тӗрлӗ микроэлементпа пуян пулӑсем организма усӑллӑ пулнине калать вӑл. Кашнинчех илетпӗр ӑна. Лайӑх пулӑ, тутлӑ, свежий, пур енчен те лайӑх. Организма пулӑшать, витаминсем нумай унта. Пулӑ витаминпа пуян пулнине шур халатлисем те палӑртаҫҫӗ. Вӗсем чӗре тытӑмне сыватаҫҫӗ, иммунитета, шӑм-шака ҫирӗплетеҫҫӗ, пуҫа хӑвӑртрах ӗҫлеттереҫҫӗ. Пулӑ хунӑ ҫӑкӑр касӑкне кунне икӗ хутчен ҫисен кунӗпех ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа ҫӳреме пулать. Камчатка пуллине Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче пиллӗкмӗш хутра шӑматкунччен ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗчченех туянма пулать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.